Naimbag nga rabi tayo abing kakabsat. Padwain tayo diti mangyawat intensyon pagyaman da. Pagyaman ni Kisada family. Pagyaman ni Cheryl Andaya in family. Pagyaman ni Maria Banaw in family. Mary Ann Bravo and Melanie Ramos. Ni sa pagyaman ni Lita Valdez and family. Tumak verde. Ibatang sipli paten naming nasa titingan ni Jesus Cristo luten kaya may sa kaya mimikan ka at sa kaya Pagyamanan tiyamat, tiyakin imbag. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adda po mga kadabayo. Sa ti panagdaldalyasat tayo, akas may sa simbahan, tantarigagayan tayo. Nga ti Espiritu Santo, isa po matimang tarapay, mang pabilag, ken mang papigsa kada tayo. Dagiti aramid tayo, may anorot laeng, nga babaan ti Espiritu Santo, may patungpan, kas pagayatan ti Diyos. Tapno nga may karitay ang magirano iti dahil tinasanto na mystery, bigpigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managaya. Sika na ibaon, tapno pa imbagan iti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Apo ka, Sika na imay, tapno ayabang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo ka, Sena. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, apo kaasyan na kami. Apo ka, Sena. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyak nga agnanayon. Amen. Pumararag tayo. Ibahin mo kad Apo tati Espiritu Santo, ibukbuk na si bubuslon, dagiti parabor na kadagiti kararwami. Ikan na kang kumaiti puso ang makaiayukan ka, ket aramiden na anatudyo kami iti pagayatam. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiyak ken magipagarigan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayong nga awan ti engkana. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Kaya ti komandante, amaamuan ti napudpudno apagi daruman dagiti Hudyo ken Pablo. Iti sumuno nga aldaw, pinaikat na ti kawar ni Pablo. Pinagtatarip nung na dagiti pangulwen apapadi ken ti entero a Sanhedrin. Kalpasan na pinala na ni Pablo sana pinatakder sang manindag. Idi nadlaw ni Pablo as sa doseyo ti sumagmamano kadakwada ken pariseyo ti daduma kinuna ni Sanhedrin kakabsa pariseyo ket pariseyo dagiti naganak kanya. Maus usigak ditoy anam namaek nga agungan to dagiti natay. Apaman ana sa una daytoy rimswa ti panagsusupyat dagiti pariseyo ket dagiti saduseyo. Ket nabingay ti tarikno. Takuna dagiti saduseyo, asaan ang mapagungan dagiti natay. Ken awan ti anghel ken espiritu. Ngem patsyen dagiti pariseyo nga adda amin dagitoy. Pimigsa ti panagpipinok kauda. Ket ti makder ti sumagmamano ang mga maestro iti lenteg akam kaming dagiti pariseyo. Si pipingit da mangikalintigang
Awan dakes ang masarakan ni ti daytoy a tao. Kinunadaw. Nalabit apudno nga da espiritu wenno anghel anak isao ken kuano. Bimara ti pinagsusupya. Agsipod tamaamak ti kumundan di amangan no pinasing pisang-pisangin da ni Pablo. Pinababa na dagiti soldado tapno ya dayuda ni Pablo ken iserrik da iti kwartel. Iti sumuna rabii nagtakder iti apo iti abay ni Pablo ket kinunanan. Di kaagdanag pinaniknikan ti maipapan kanya dito'y Jerusalem. Ket masapol akas tangay ti aramiden ijay Rome. Ti sao ti apo. Agyaman tayo, Elias. Sa lakniban na o Diyos, ta sikati pagkamanga. Sa laklipan ng Diyos. Sa lakniban na o Diyos, ta sikati pagkamanga. Kunak iti apo, sikati apo, nagapukin kay ti amin anay bang nga da kanya. Sikalaing ko apo, ti adda kanya. Kit ented mo amin ti kasapula. Adda ti biyag kadagita iman. Sa laklipan ng Diyos. Daydayawek iti apo ta idaldalan na. Uray ti rabii patigmaanan na iti konsensya. Kanayon as sinalagi pang iti apo. Asideg kanya ket awang ti pakananwa. Iti kasta nuang iti rag-o ken rangsa. Ket kanayon anatalget tuyrik na. Gaputa di mo itulok ang mapanak iti lubong dagiti natay. Di mo met ipalupos nga group sa tinatulnog nga defend. Sa laklipan ng Diyos. Isurong kanya ti dalan nga agtulong iti biyag. Ti kaagdam kanya punwen na iti ragsa. Ket ti tulong mangted ti agnanayon arag. Sa laklipan ng Diyos. So, Pempan ipagayan niya bukas mahilaga. Germanin ko ay bendungin ka. Hallelujah. Ti apod na kumagada kayo. Di ba na kayo waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasi surat ni San Juan. Timangad na Jesus sa dilangit ket kinunana. Nasantuan nga ama saan laeng nga isuda ti idaw-dawatak. Idaw-dawatak met dagiti mamati kanya gapo iti sahuda. Idaw-dawat ko nga agmay-may sada amin. Ama at dada ko makadata, akas ti kaddam kanya, ken ti kaddam ken ka. Agmay-may sada ko tapno patsyen ti lubong nga imbaon na. Inted ko kadakwada ti dayag nga inted mo kanya, tapno agmay-may sada, akas ti panagmay-may sada. Adda kadakwada, ken adda ka kanya, tapno awan pagkurangan ti panagmay-may sada. Idi kasta maamuan ti lubong nga imbaon na, ket kastamet nga ayate pida, akas ti panangayat mo kanya. Ama inted mo ida kanya, ket kayat ko ano sa dino mantayan ko, at dadamet ko masadyay, tapno makita dati dayag ko. Wen ti dayag nga inted mo kanya, tay dayat nak sakbay ana parso ti lubong, nalimteg nga ama, saan na ka nga am mo ti lubong, nga am mo ka, ket amuda nga imbaon da, ket amuda nga imbaon na. Impakaammo ka kadakwada, ket yak mamingga amang ipakaammo. Tapno maipaay ko kadakwada ti ayat nga impaay mo kanya, ket addaak kadakwada. Kakabsa ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Yung mayat ko man o sinudo ang kanayon tanay glup-glup ti simbahan niya. Nagsinudo tayo tumanod Domingo ang tapno magagara kayo. Mayat ito'y
Anya na ganan tartarigagayan ti simbahan ti Santo Papa daytoy sinodo wagas ti simbahan nga kina sinodo ngam lagi pantay latta no apaya ti simbahan tayo ag-develop spiral kunana ag-develop ti theology tayo ag-develop ti pagmati tayo ag-develop nga to ti ramon ti pamati haan nga no iya nakaistakan tayo ti sulatan haan umunan lagi pan tayo da kayo nga nabakbakat nalaklakay nga imununa nga nakimismisa idi no naabutan niyo nakatalikod pa ila ang tipadi nakakita kay di kasi di andakas di nga tagadtoy kabarwan tit sa Tiburyo awan anyo naabutan ngay ubing kay amin ya siya naabutan kaya nakatalikod pa ila padi idi padi laang ti masursurot kaya ti padi uray no umaway nga apan agmismisyon nakasutana da nga magmagna. So kung makakita ka ti magmagna ta nga nakapuraw padi kuno na kamangisit padi kuno da alia. Kasdi idi uray agbabasketball da awan. Kati padi idi ti simbaan at dalaan ijay no nagmisyon dan iso dalaan ti masurot awanan. Iso ka na kita force labor. Kala ko managit adalakil nga simbaan, pinersada dagiti tattao tagkadwa tagad ti gobyerno ide. Saplit ang datihan nga trabaho kas diyan ti kana ide. Ti pay kunada karo ti padi ide iso ti masurot ang utos ng kari hindi nababalik kunada daya ide. Ngam ide kwan nagde-develop anyo ti pa nag-develop na Vatican to, imay. Ide simbang pa ti Vatican to na yan na ganan at the renewal pan nakapabaro ti simbaan anya dayayan ile empowerment at tan akom dagiti laygo. Hindi ako tila makaulit ti sanctuary sa Kristan ken padi. Diagbasa. Tiagbasa pa edit ka sa Kristan. Haan nga awan ti lektor-lektor kada kakulit idi. Di wan le empowerment kunatan. Anya tinarambitan na ikan ti bilag dagiti akom dagiti laygo. Isudan ti mabalinan ti agpakomunyon tumulong nga agbasa at dan akunda halaan nga daytoy ti mayatan nagdevelopan anya ti kunadan impang pangruna Church of the Poor preferential option for the poor kuna na may pangpangruna dagiti na panglawan gaya nagdevelop na ta ti simbaan ado ti nagbaliwa ado ti hanga nangayat ngam ado ti nangayat hindi ko nagdevelop na ta imay tayo hindi ba nanya ti uso da idin laangan nga dati maikanti akam nga PPC, PFC, agtutubo, ma-address ang aminan. Ada kitay anya na ganan, ada worshipility di kasyayan, haanan. Idi kwan na imunag manan. Anya ti trust ti simbaanan, SISA, BEC, Basic Ecclesial Community. Kasi na po Diyos, datayo ditoy, na i-apply tayo, na paunagan. Anya ti BEC, dayay sa panagkakaaruba tayo, agbalin nga basit nga simbaan. Haanlaangan nga bigger church nga kalakuma, diocese, parokya, may sa agimo, may sa simbahan, haanan. Si panagkakaaruban, agbalin nga, may sa simbaan. Anya na giti, tarigagayan ti sisa, panagkaykaysa, panagaammo, kung kunana diyay, panagtaysin naranay. Datayod to'y barbaryo, interior, sulsulinat na lugar hante problema na yun tanda pa nagkaykaysa tayo. At dapay lagamal, ganap, anya na ganyan, ay pa tayo, normal pala kandiyan tayo. So kung agda na tayo, adda agsapsapawan, adda mat agararamid titungo, ay kadda mo agong ungikan, dala kasi ka tayo, automatic kanya tayo dahil tayo. Kasjay. Ngam ti simbaan ko na nagapot adda natural kanya tayo, yan na ganan, pagbalinan nga simbaan di pa nakakaaro ba, no adda man pa nagkaykasahan nga problema. Kaya adda problema na ita urban, ita city. Tapaya adda kang diri agkakaruba nga gaammo ta na pang nag-migrate diyan ag trabaho, adda kanda nga makapagtitinulong. Sa nanangato ti alad na diyan. Adda nga agaammo. Kada kanti BC ko na natisisa, kaya na agkay-kaysa. Kada tayo kasi na Diyos nalaklak nga i-apply, ta natural, nangruna ti agkakaaruba, agkakabagyanan. Oh, ano dat dumang ka dagiti magkakabagyan ti aga-apahan.
Nalaklak ang pay na sa nga alien DJ hamukab kabagyan ng DJ kabagyan no dagduma. Kita nyo nagpa-birthday kayo no dagduma. Nagkapot sa bali na DJ bisita yung DJ karo pay. Tidak to pay iniyaban. Dayay. Tatang, dahito yung mga na igitaras tayo ti simbaan, pinagpadas tayo, yung karkarigatan tayo, katiwagas ti panagbiag tayo, kas may sa agimo nga simbaan, agkarara, ag agdaldalyasa, agsisinnaranay, agtitinulong, dayayan. Kasi na po Diyos imunag. Tata, imay mo dati yung synodality, kunana, anya ti synodality, dati papadpadasin na, anya ti kayat na targetan kanya tayo. Anya ti kayat na ibaga kanya tayo. So far, para kanya pot laki ti padasan tayo mga tututukan ti sisa na naununag kumaday dyan. Anyway, mabalin latang i-apply, mabalin nga tayo synodality, pabilagan na, dayjay langan-langan, dayjay panagdalyasat tayo akas, simbaan sa karubaan. Anya kami dato'y synodality. Uray mo't dayjay sisa namin, nahantay maawatan, mading. Tagda dagiti agkong ko na, uray pay pade ko na ada programa yung sisa, member kayo ti sisa, wrong dagiti ka term. Haan nga ti ginasisa ka, agmembro ka, ay, yan na ganan. Programa, haan ko mga programa, it's a way of life, wagas ti panag, biyag, lawagan tay laan. Tano program ko namon, nagpas ni pade, natayan. Nagsukat ti PPC na namakaya, natayan. Haan nga kasjay. Tino nagsisakan, giwagas ti panagbiag yung agkakaroba, agdadanggay, agsisinaranan, agsisinakit, addaan pa nagre-respeto, uri adda agkamali ka kaya yo ti agkararag akas gimo, dayo pumati si wagas ti simba. Uri gisisa kasjay mo, katatamot ko na naman ti synodality, ti sinodo, kinasinodo ko na daytoy wagas ti si kinasimbaan nga agdaldalyasat walking together ipaganetget na ti pannagnatayo nga may maysa awan ti lamang haan nga ni Apo Padi haan nga ni PPC haan nga ni Akulay Pulnodictor ti lamang iti panagdalya haan sansan kamay sa tay amin nga agdalyasat may tibkol tay amin nga bumangon tay amin may sa tayo kuman, dahil ti tarigagay na. Nga daytoy, adda panagdengeg ko na, dati kami ti simbaan, ini kas lala na nga to, hierarchy, dagiti tao na babada, apandala ang agkamang kini Apo Padi, very distant, dijay, adayo, dijay langan-langan. Ngayon ti bagbaga nagtuyan, denggen. Kas ano ti panagdengeg, ngutap tan isungorod nga nagsishare kayo, nagbibinduray kayo, kadenggen ti boses, dagitay haan unay mangmangeg. Tano ti lamang mangeg kani Apo Padi, dagiti PPC, dagiti laing nagwan, ang handaanan nga simbaan dayja, isugurod nga maited kanya yu amin. Santo admission. Naman niya dito mission tayo. Daya santo mapanti nga magitultuloy ti mission ni Kristo. At dagiti sanggir na, panakaadigi na, at balin nga sanggir. Ang muna, kumanyon ko na spiritual ken relational. Anya datoy, ti panagkay-kaysa dagiti amin mamati. Ayan. Wrong the notion tayo nga, makimismis sa akmat, awan bibibiyang ko ta simbaan, awan bibibiyang ko sisa. Basta makimismis sa agdak dato na akmat, awang mati, masaksak tak no paypayatak na tao, umanay day jayan, haan nga umiso day jay, nga maibagay. Dapat agkay kaysa tayo akas mamati, nga agdalyasan itigi mo. Nga anya day titipagtuladan tayo di Trinidad. Na Santo na Trinity, Ama, Anak, Espiritu Santo. Dahil kayat na nga pag anya na ganan pagtuladan tayo nga may sa haamo pulos mapagsina, haamo pulos maidasig. Kasya kumakoti kina may sa tayo, mayat may tatakata dapat dagiti magidadaulo dati synodality. At least nakita ta kay pay dito, dagiti damduma di na pay nakikita ti imong yun toy. Hindi man kay kaysa, napintas man dayayan. Anya dayto yan kunana nga tigalap na uray no nagduduma nga
Kalaksidan ti pa nagduduma, may sa dayjay, kayat tayo a pagturungan. May sa di kayat tayo a simbaan. Haan nga, mas lamang kami ti cluster 1, mas lamang kami ti cluster tao. Kadaanan nga simbaan, nabilbilog kami jay cluster 1 ta tagay kadaanan di jay kapamati, kadaanan nga simbaan. No, anya di jay may sa nga parokya ko ba, sakit di may sa sakit tay kumaamin. Pagkurangan ti may sa pagkurangan tay kumaamin. Nagpintas. May kadwa participation. Nakipartisipan, makitinulong, makisinaranay. Datay ko na nga, oray di bagbagatay pailaeng mga ti kasangsankot ko dito, iti parokya, datayo na duma-duma ti laing, na duma-duma ti sagot, na duma-duma ti pagsiglatan, pagtitipunan tay amin dayta parokya dayta. Ada na laing ag gitara, ada na laing ag kanta, ada na laing nga agluto, ada na laing nga agdekorar, ada na laing nga agi pakaammo ti schedule tayo. Yun pagtitipunan tayo na niya. Depende aji paglaingan tayo. Anya mo ti paglaingan mo itultulong mo parokya, ti paglaingan ka nalaing nga agisupot, nalaing nga ko agi waras mo tan agisupot agi waras at na mga bahagi amin. At least ka anya na tanan pagbibigayan. Nalaing nga anya na tanan nagtaragan ti lapat tapulutanan tayo pala amin. Kanya-kanyang paglaingan, pagtitipunan, dayta. Haan nga may maysa nga, di laing maysa, isuna amin tinalay, ay awan dayta, hangos gusto nga, simbaan dayta. Isugarod nga, padayawan tayo, tilaing, titunggal, maysa, padayawan tayo, no anya tigalad nga na ibay, na ipaima kanya na sagot. Anya ti ko na pwede to'y, co-responsibility. Co-responsibility. Makipagtagi kwa. Naibagaman di mayura tatay bigatin. Nyati kunana. Apo parupod bunton aday jay simbaan di San Roque kunana. Laglagi ba kadino ti San Roque taktayan po. Imbaganan nga parukod ka nun tapno masimpa. Kajibalay gid ito nga kwa belay giti buo nga parokya. Tapno nasaysaya at ti pagkararaga. Tapno sumayaat. Makipagri nadan to pa. Uri ka dagiti mga idadulong kanya tayo kumari nada di karaw ti Espiritu Santo. Makipagri nada. Kakulang kanya yung amin ito ijay man, simbaan ijay sentro, simbaan ijay dinaratan, simbaan ijay kalangkwasan. Dahito'y kupo tayo amin. Responsibilidad tayo titunggal maysa. Isang agsisin na ranay at titinulong. Kuna na pwede ito na to contribute to the church life. Tumulong nga mga nya na ganan tumulong iti nga mga sumaranay iti kasapulan ti simbahan. Kanayo pong ulitin. Nagyanak kami di Cervantes, Quirino, San Emilio del Pilar. Dagita kinagigyanan ti CICM orita kayo naabutan ito yan. Nakakita kay ti purang nga padi day. So nga di umay mo, di pa nagkit-kita yung ti padi idi ko, wow, nagwapo nga dakal, haan, puraw. Hindi umay ti Pilipino kada obispo nga, ay umay ti obispo kada papadi nga Pilipino ko, ay man kakit-kitungan tayo man, nga padi kas natimol. Kada giti nga papadi idi, kitaan nyo na giti nga papadi idi, tingkas ta dag imay nang evangelize kanya tayo, ori dag serserbida kada tayo, siyempre foreigner dagaro, at natulong agad ko di ayanda, ikurkurda kanya tayo, kunanan. Nagiwaras ti t-shirtan, sardinas, dagiti amin, wow, dagiti tatako magpiman, tapno maawis na tayo, ala umay damat, dumdumngag, yung ganun pa, nabunyagan dan. Iso nga ti panagkit-kita ti tattao idi, nadaanon ko pala, nariknak pala to'y. Ti panagkita na ti padi, anya ti ited na. Uri ti San Emilio kada ko idi ka, dila padi kami ti abdanugan na mga nga mapan. Iso nga, adda mo ospital, ing kayo kin ni padi. Ta iso ti mangi taray. Tatangga dumagtan. Kasi di pa nagkit-kita idi, ado ko yung nagkita tulong. Ngam tatan, nagmaturan di pamati, imunagan,
naawatan tayong ti simbaanan, anyo ti gayat nga ibaga kanya tayo, haanan nga ti panunutan tayo, oray diyan mo tagdapdapok id interior, haan nga ti panunutan tayo, anya ti maalak ijay simbaan, baliktad, anya ti maitulong ko. Nagdakas ti nga okasyon, anya mo ti maiyarayat ko. Oray ka gusipang, oray ka suso, ipon, oray no matiliw kayo, tayo kay mangipon nun tayo. Saan ito may tiliwon ti puliso. Damo na giti na sisiglat nga daduma, lang iti kabarwan, tadaduma, at damo ilang sbaks da, umay da itulong ngam, apamang na naibuyat na ginagyan ko, nakarugaan mo lang nga dapos, iya bangir ti iyawid na. Diyan mo no taga ano dahi dyan, dala si putak na minsan, taga umbog sa. Di nga iyarayap mo, kas panganigan ko man, ada okasyon tayo, dala ko man dito kabarwan, nagpiesta tayo, maysa-maysa, ay siyakton ti agaramid ti patupak, ay siyakton ti mangi, pati ko, bagi mento di lao dati ka. Anda niya tinulo, orin ti simbaan, ag piesta tayo, dandali man piesta tayo, nga? Naitidyo tayo siya riyan? Nga, tayo tama nun, ti karo na mo nagdumag ka. Mano ti bagi ti cluster 3. Daytoy. At contribute tayo. Nagmadi mga dengdeng gano dat dumaji contribution nyo ka. Adda kasingin na nga dayamudo. Oh, pagamit mo ang mga. Andi naratang sakas dyan. Lalaawan-awan ka din dyan. Normal lang. Siyempre, hanyo ko man napatadder. At least dagtanga si dadata, ha? Siyempre, hanyo ko man napatadder. At least dagtanga si dadata, ha? Yung talaga pinpintasan, timagsit kay matan. Naman, maririn. Ano, ba ito yung vomit yun? Imbes nga napakumbaba. Kada dyan, hindi ko kunak ka. Isang gantay pa ilaan ti second collection para project. Sinimpa tayo na dyan kumpento, na dyan hall, tapos na pagmitingan, iso nga natangtang sila tamo ti cluster 1, tapaya, hindi ag sinodo, da dyan ag sisirda, naka-aircon da, ayaw minlamin. Timog kabarwan ka, how, nagpuntaw, how? Mo maganas ti agsir ta pumanaypay ka isuda ka ako minlamin at least man the meeting tayo na okasyon tayo mausar ko kuna kangkay pala ay nga agsir second collection isang din tayo aginana kayo taammo maawata awan ti akin basol agyaman tayo ta timbak dagday ta nga simbaan ngay di maaramid da jebol ko kunada di may sa apo dagita tawa ka pagko-contributan mi nga taga clusteran. Nato kayo magkajirik na kami agtagtagari. Ay thank you Tamo yung timagas-gas to idi ko. Sa mga utang niya. Haan talaga impact ni Jacob tatlo laan malpasan. Haan nga itantantan. Tatanalpasan. Kakunanda ko, bagi miti may sangatawan ako. Oh, very good. At dan di jay co-responsibility tayo. Kanyayo. Dakay tinangibaga. Ang tinbaga. Ngam narit na ako nga adan itutulong. Very good tayo dyan. Diyak na, imbagbaga, diyak dinilbil lang ng narit na neng. At damutan, kasi in-stop ko pa yung ngarudan di contribution, in-stop ko pa yung agi na kayo, tamarit na karut mo di jay. Yung amok ang ado pala nakadulin nga kwarta yung anyo pa inruan. Gore ka ata sumarunong tumanan. Dayjay, agdan, dayjay ko responsibility, tatan ko pa yon. Saan ka ipagami nga papadi, pumanawak, pimanaw ni Apogarit na kakaasin mga nagsusulisit, pimanaw ni Apurumi nga nagpapadagan na kumbentaw, pumanawak tumad, kukwayaw, tunggal electric pan, tunggal tugaw, isakit tayo, amin, kukwayo, agraman alutiit kintik ka, kukwayo, amin, hanggang itugot. Co-responsibility. Na niya maitulong mo, ijay, simbaan. Very good. Adda kanya te di diyan yung ibaga nga awan. Adda kanya ito di diyan. Anya pwede ko na dito. Mission. Tikong ko na nalagay nga mission dito yung kakwa. Dahil tayo mapantayo, ijay sa Bali, tapno, evangelizing tayo, ida, ala ka na kita, hampay nga na danon, Afrika, kada nagiti daddo mga parparti nga lugar na hampay nga na danon, okay. Adda mo dagiti kakabsat tayo nga misyonero nga isu dating priority da dayjay. Ngam di pay nasisa ti bagbagak pay la idi, ti bagbagak kay pay la ti sisa idi.
ti misyon, ti umuna nga makalakam ti misyon ket di unag ti oh, pamilya. Numarinada nga dani Apo Isus king ka, numarinada nga agbibiyag ka nga silaw, dayjay pamilya marinada nga ad dalawang sumayaat. Haan nga sabali ang lugar, haan nga adayo ang lugar ti pagmisyonan. Tinapintas ka pagmisyonan, jay pamilyayo, dayjay kaaruba. Nagbalbali jay kaarubang gapungan niyang nagpinterpret na misyon day ka. Bagsak na mission failure, no, kunada, ay sa akto na makimisan, no, matay day nga lektor, abaya, ay, chismos, ha. Sa akto lang makimisan, no, awan day tapade, apaya, ay, may yung failure, ang mission. Mayaman, no, dumaan, kaya may sapa, mission, di dyan ko na da outward, dahito sinodality, ngam da tayo, mag-uray, jimong tayo, dahil di kapipintasan. Ang kala ko madaki nga pamilya. Would you think na napintas nita mission mo hanggang nga agbalay gid kita anak? Adaman haan nga ado di agbalay gi hanggang napintas di mission tayo. Successful na diyan. Nung di anak tayo ka nakapatanor tayo mati problema ti gimong agbalin nga senador taray aglumlum man ka nagkikinari artista na agin sa sangit. Failure ang mission na ita. Kaya ano ko man nga dyan, na kayo, nakapatanor kayo, agbaling nga leader. Ako si Bato, takbo ng takbo, ha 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 ha. Kaawanan na bagsakan, ha. No, ha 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 ha. Iso nga di pala, no, napatanor yun na dyan anak yo, perfect mission. Iso dati umuna, anya na yan, ti kunana. Kadat ako na iwaragawag tayo ti silaw. Datay ti mangiwaragawag ti silaw, iti lubong. Ije pamilya, ije gimong, kadagiti ang kasapulan. Nya pa dagiti bagbagan na to eh. Karakteristik. Anje dagiti gagalat kababalin na practice nga masapol nga maaramid. Authentic listening iso na na nagsisharing tayo. Dungag iti maibaga. Sharing ti ibalikas ti kapadasan ditong galmay sa denggen akas may sa simbaan nga at ang respeto dialogue dayay panagsasarita dayan. Anya pa communion discernment anya daytoy ti gimong tayo dumngeg iti kuna tayo dumngeg iti arongaeng ti Espiritu Santo ta iso ti mai waragawag nga addaan panagkarkararag ken pampanunot. Ngamin no haan nga guided by the Holy Spirit amin nga aramid tayo no haan nga indalan ti Espiritu Santo agbalin akawaw baluni awat serserbina. Nya pa iti kunanan to'y transparency and accountability. Masapol ti church structure nga napinpintas nga agaam tay amin nalawag kanya tayo amin awan ti mailiglipman. Diocese man wenno parokya nagyati ibagbagana tapno agaam tay amin agsisinnaranay tay amin agdalyasat tay amin. Anya ti kang runaan nga tulbot na no dagiti aramid tayo wagas ti Espiritu Santo napintas. Dagiti way aramid tayo idaldalan ti Espiritu Santo iso daytoy tumured agbalin na nalintag. Dagiti tartani gagayan na tapno may sa simbaan nga agdalyasat ken Kristo. Babaen ti tulong ti Espiritu Santo kunana ti ebanghelyo. Dati na pasantot to ida kunana, diyak to baybay ang ida. Kaya na nga sa uwan, haan kayo nga madanagan, tati Espiritu Santo ti mga iwan ti simbaan. Uri ni Pablo, kitaan nyo, imbalog da, pisang-pisangan dan, nung nagparang ni Apo Isus King pa, ti Espiritu na nagparang, ang kamadanagan. Sa isunton ti Mang Tarabay, kasi magkanya tayo, ipadas tayo tagmisyon, ipadas ti agbiag, dali magsasao nga, do your best and God will do the rest. Padasan tayo aramidan, hanggang talken tayo, tibilag ti Espiritu Santo nga magitultuloy ken magkumpleto daytoy nga mission tayo.
Diyos sa bahay ko man. Tuwing datot miget awaten lidah sa palig matabay amay datoy di abang di ikata dahil ating amay nga isagot bigyan ka awan itayaw na awan Diyos na di amay kari amay daton ipataya Apa ayaw bigyan ka Diyos sa bahay ko man. Tuwing datot bigyan awaten nila sa bahay kumatabay na amay dato di rabaw di hanggan na dahil harap ket hagpalit na darana maabante di kaya magmamahit pa Dito tumawagan na isin ito'y dagat. Luhag na itang tuken ka. Kung manarag tayo kakabsat at na tayo kinagiti adaton tayo makaayo kuma iti Diyos ama aman nakabalin amin. Kaya po ang wakil nakapagay Ken may pahari pakinahihayaan ken pagkaigaya tinagan ken kastang metapagin bagan tayo ken di ka dapat tinasaan pa ni pasanton kat apo dagiti daton nga erok na imigan ka ket ti panangawat mo kada dagiti sagot mi pagbalinan na kam ko nga agnanayon na daton nga agpaaigan ka gapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda po mga kadakayo Hasta ko ang itag ayo dagita puspuso yo ay iyaman tayo iti apo a Dios tayo. may gari Pudno na may karigat rumbeng anong megat pa kay salakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katak nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo kalpasan da iti panagungan na nagparang a si babatad kadag iti amin a disipulos na ket nagpangato sa dilangit iti imatang da tapno pakiranutin na kami iti kina Dios na. Anan sakta agrag mo ti sa nalubungan iti pag nakapuno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungan ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti himno ti panakaidaydayon mo ket kunada adi agsarday. Santo dia Diyos pag-ibig ikapaswa Di langit ang dapanak mo Dahil di patay na dayawa Usa na Iti ka Malay ayang Itinataya Usana Pudno na apo biig ka kinasanto at si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi karon ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adapon
Tapno pagbalinan katipaay mo ida kada kami abagi kan dara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagi na tapno agtuto ok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagi isa may yawat to ang maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday ti panang rabiita nangala iti kalis. Nagyaman manenken ka sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon at tulag. Iso ang maiguyat to ang maipaay kada kayo. Ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Mabayan ti krus mo kining kapanag mo. Pinakang sa Iti ngarod pa lang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makirano iti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom tayak na ana Diyosan. Laglagi pagmat ni Leo Santo Papa mi, ni David William, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pay apo dagiti kakabsat mi, pimusayan asina naman ti panakungar tanto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo papagitaan daken kay tirupan ropa. Dawaten mi hapo tay paay mo met takaasin kada kami. Aranidam kumamay karikam amin iti agnanayon abiyat. Ket magirangot kam to. Keneng gasata na Berhen Maria ngay nati Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles. Ken dagiti amin na sa santo. Iso daan nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantanong ken magidaydayon ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na imiken ka manakabalin nga ama ti amin na dayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Untay umararap iti ama katwalman tayo ti kararat nga insulto ni Apo Jesus kada tayo. Amami at sa langit, magdayo ko na tinagal. Doon tayo kumati pagkariya, matungkuhan kumati na at kung dito yung nag-aalas na rin. Indem kada pangyang ng ibigay, NP, pati na ay ito. pakawanan na rin. Iba sa mga aspekto makawan. Pero hindi nakabasol para mabili. Nakamatbaybayan ng matutulog dito sa lakad na kami. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itam kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon tumalaeng na iti basol mailisi kami. Ti amin na rilibok may kanawa kami. Kabayatan di panangon uray mi ti kinagasa tanam namaen mi. Kan iti yaay na Jesu Kristo ang nagisalakan kada kami. Nakukuha dito rin, di ba nakabalin gindaya, kaya nanayon na rin tayo. O ako mi ang Heso Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo kapiya ti batik kada kayo, kapiya agapukan niya tited ko kada kayo. San kada dagiti basbasol mi ti mingmigam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapiya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ikapya ti apo kan kanayon kumangat, dapat na kayo. Basta ko kami yan. Ipaay tayo ti kapiya ti tunggal maysa kana tayo kapiya kana ay amin. Cordero ti Diyos, amay kat, karagiti basbasol ti loko. Taas yan na. Cordero ti Diyos, amay kat, karagiti basbasol ti loko. Taas yan na. Cordero ti Diyos, amay kat, karagiti basbasol ti loko. Kaya makita ko.
Kakabsat at tuwi ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat ka na iti basbasol ti Robo, nagasat tayo anayaban iti daytoy padayanan. Apo, diyak may karino may kakanya. Iti kay sa lain na sa upo, paimbag yan tayo. Aking inay akin, ay ito'y tibilin mo. Mas panagaya kada tayo ikatan kanaya na ipakita ibig agayem na aking nayat kahit mas panagaya kada tayo kagayem kagayem tupalan niyo ipilit sa tubig namin iyawag kahit tuloy mas panagaya kada tayo sa sabay pinagpilitan niya di siya pinagpilitan manay ay ito'y tibig mas panagaya ay ito'y tibig mas panagaya Umararap tayo. Dawatin mi Apo taday ti pannakirangod mi iti nasantuan a misa adalan gen pabaruwen na kami. Iti kasta na paypay so ti pannakirangod mi kadagiti parapor amang pagasat kadagiti kararuami gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios
iso magipagbiag ken magipagarigan ka iti dimpuyog ti Espiritu Santo Dios nga nanayon nga awanting gana. Amen. Napagyamanan tayo ti sakripisyo dagiti kortim apo nga may mangi dadaulo kada tayo dagiti panagbibinuray tay kanayon ko nga ibagbaga kanla ko mga panunod tayo ko programa wenno report nga malpas no at na to kay ti Espiritu Santo kabayatan di panagbibinuray na imunot di pamati ti maysa wenno duwa kada tayo dakkel abanan dayain apo daytoy aramidan tayo. Ta isumat ti tarigagay tayo, ti mapaunad ti pamati, sumaya at ti langin ti gimong, agbalin nga simbaan, mayam norot, simbaan dagiti disipulo nga agtaltalit ken Kristo. So pagyamanan ta kayo, pagyamanan tayo ba ti kaadda na kayo nga daytoy nga cluster, daytoy nga sinodo nga ikaadlaw. Ti Apo at dako nga kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin nga Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santo nga misa entayon iti ayat ken kapya ti Apo. Ay, Diyos.